robot nơi sủng công bạ than sủng công nó việt thơ ắt ỏi bay bảy nhà à lấy nước bay bảy nhà nè khi ông khơi miền khmer mui tam video miền khmer bỏ khmer mà nè cầm buông tai thơ robot à nắng ai ai à khmer nắng kia cầm buông tai thôi ai hay rồi biết đài khmer nắng này dây pi pan ca thơ robot nắng nè khi ông sắp tới cầm nít là o sống ở khmer trở anh che và thôi giờ nè ấy công thư dân ho ho lẹ bạc căng ấy bà thư rô bát à nâng tới ngay múc và miên phải giao bị bùa sọc ngay vì chỗ đo dục sử mây nó à nâng chia AI nó chia Artificial Intelligence nó Capacity nâng khi ông khơi video mùi ạ em khơi video mùi ạ hay khơi mùi nâng gọt dây ấy ấy nâng khi ông sẽ đạp tới gọt miên idea là ô bọc gọt tại tụi bay khơi mùi nâng không phẳng bà thôi ba sân chỉ Microsoft kể khơi ba sân chỉ Intel kể khơi ba sân na chỉ AMD kể khơi ba sân na chỉ Nokia khơi ba sân na Huawei khơi ba sân na Samsung khơi ba sân na Mitsubishi khơi ba sân na kể khơi គេនឹងជួលក្មេងនឹងឲ្យគេឲ្យប្រាក់ខែក្មេងនឹងគ្រប់គ្រាន់ឲ្យគេនឹងឲ្យក្មេងខ្មែរដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងទៅនៅស្រុកគេមិនបានជាអញ្ចឹងពីព្រោះគ្នានិយាយប៉ុណ្្នឹងអត់មានអ្នកណាជាពិសេសរាជការអត់មានជួយទនុបម្រុងគ្នាទេក្មេងហ្នឹងគ្រាន់តែនិយាយនៅក្នុងវីដេអូដែលខ្ញុំឃើញថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញព្រឹកមិញខ្ញុំចូលបត់ជើងខ្ញុំអង្គុយក្នុងប្រព័ន្ធខ្ញុំចុចទៅឃើញខ្ញុំទៅស្ដាប់បន្តិចទៅក្មេងខ្មែរម្នាក់ហ្នឹងល្អប៉ុន្តែអត់មានអ្នកណាវិនិយោគដូច្នេះចង់បញ្ចប់គ្នាមានផ្លូវតែពីរគឺអស់សង្ឃឹមដោយគេអត់ឃើញក៏ចប់ទៅណាឬក៏មានក្រុមហ៊ុនបរទេសឬអ្នកបរទេសណាគេកលែកឃើញហើយគេទៅចាប់យកក្មេងហ្នឹងមកហើយគេជួយទៅនុកបំរុងគេអេមីក្រេតក្មេងហ្នឹងទៅស្រុកគេបាត់ខួរក្បាលមាសគោះក្បាលពេជ្រអត់តាន់ឆ្នៃនឹងគេយកទៅបាត់ពីព្រោះគ្នាខំប្រឹងនិយាយប្រាប់ឲ្យថាផែនការគ្នាធ្វើអញ្ចឹងកែងលោមានអ្នកខ្លះមានស្មារតីជួយឲ្យគ្នានឹងបាននេះគឺគ្នាមិនមាននិយាយដល់រាជការប៉ុន្តែគ្នាចង់ប្រាប់ថារាជការអើយទំនុកម្រងខ្ញុំទៅអានោះជាចំណែកមួយនៃមូលហេតុរាប់ពាន់យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យអត់បែកបញ្ញាពូអត់មានអ្នកផ្ដើមណាអត់មានអ្នកផ្ដើមណាហើយខ្ញុំនិយាយរឿងមួយទៀតនិយាយរឿងនៅស្រុកឥណ្ឌាឲ្យស្ដាប់អារឿងអត់បែកបញ្ញាឥណ្ឌាយើងដឹងហ่ะខ្ញុំស្គាល់ស្រុកឥណ្ឌាតាំងពីប្រជាជនឥណ្ឌានៅ800លានណាស្រុកឥណ្ឌាកាលណាមានអូឡាំពិកកាលណាមានអាវើលអូឡាំពិកទេណាកុំនិយាយអាស៊ីហ្គេមអីកុំនិយាយអារបស់តូចតូចនិយាយអូឡាំពិកពួកអឺរ៉ុបពួកអឺរ៉ុបណាកាលណាគេនិយាយអំពីកីឡាករកីឡាការិនីឥណ្ឌាពួកអឺរ៉ុបមើលងាយណាប៉ុន្តែឥណ្ឌាក៏មិនត្រូវខឹងនឹងអឺរ៉ុបដែរដឹងអឺរ៉ុបកាលណាគេនិយាយពីអូឡាំពិកហើយនឹងប្រទេសឥណ្ឌាគេថាម៉េចហ៎គេថាអូយប្រទេសឥណ្ឌាជាប់មេដាយមាសច្រើនណាហើយខ្ញុំនឹងខំតែប្រឹងតែស្ដាប់គេព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងថាឥណ្ឌាវាជាប់មេដាយមាសទេអញ្ចឹងខ្ញុំសួរពួកអាយុរ៉ុបសួរពួកអាមេរិកគេថាហ៎ចង់និយាយថាម៉េចឥណ្ឌាជាប់មេដាយមាសហ្នឹងអីវាថាជាប់មេដាយមាសខាងសុំទៀនបើខ្ញុំភ្ញាក់កញ្ញាំងថ្ងៃមួយខ្ញុំសួរអាមេរិកខ្ញុំសួរថាម៉េចក៏ហែងនិយាយអញ្ចឹងអាហ្នឹងមើលងាយគេណាទោះបីយ៉ាងណាគេជាមនុស្សដែរហែងធ្វើ reference ប្រទេសឥណ្ឌាហែងថាឥណ្ឌាជាប់មេដាយមាសនៅអូឡាំពិកខាងសុំទៀនគេបានអាមេរិកវាថាហែងភ្លើទេអាចេមអញអត់បានមើលងាយឥណ្ឌាទេប៉ុន្តែអាស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងណាជាស្រុកមហាឆ្លាតបាននិយាយពី civilization និយាយអំពីអរិយធម៌ឥណ្ឌាគឺជាអរិយធម៌លោកហើយដឹងឥណ្ឌានឹងវាឆ្លាតប៉ុណ្ណាទេ
hay bà chia chôn về chơi nè miền tây của sol ấy từng ở còn tay việc đặt đại ban mê đại olympic tê anh nó tua sự watch năm pet sắp à mày càng dễ vậy nhóm hãy đăng mất ban viên chẳng đây bị pro à bà tê cùng ruộng nâng bọc ở lùi về bọc ở lùi chơi tao mai ao tập pel na miền olympic pua à cô nẹt miền nó về cho chúng một thời cây là co đam bấy việc ban tranh mà bỏ tê shopping tôi như văn về ở miền kịch hướng cây la không ao cắt ấy tê chẳng hai nơi không trong cây la co mà mục nâng ở đại ban cây la co là ô bỏ anh đi nâng chạy mà bạc cụt tê cứ sắt ta à cây la co sột lôi chạy máu đam bay shopping tôi như văn đặt tăng cả chơi chôn sọc vinh à khác có kích bôn tam và dạ cam vị thi cây la chẳng à cả nã cam mà ca olympic đi nâng à mà hà lùi ban chị anh thôn nâng ảnh đi nâng có bà biệt tha đi nâng về cho mẹ đại mẹ khẳng xong tiền kể xong một vi hai bộ à ra tha vì ba lần đi nâng bộ lùi ban khi ông dồn ban khi ông dồn thôi ô chóng hông nè anh chóng gì chóng ấy mẹ mơ nghe chôn chiên đi à tế anh ọt ban mơ nghe chôn chiên đi tế chôn chiên đi chá lát nà còn tay ra tha vì ba lùi cùng ruộng à sọc nâng system cùng ruộng bộ à văn nạ phép lơ nâng vì ọt đài hát tê nẹ đài chạy đăng cây la bà cái cứ văn nạ kram hay à văn nạ kram nó ọt đài ban chanh bà cua tê ọt đài chanh bà cua tê ban ta à văn nạ phép lơ đê à văn nạ phép lơ nó ọt đài hát tê chanh mà shopping ban chia à cây la co anh đi nâng và chia chân chủ nó nâng hộp cậu mà bọn lên á vì tham anh đi mà đài ban mê đài không ai cài chạy tê bởi bộ lùi bệnh dồn lấy bà phôn dồn lấy dồn mong ta lấy tay ở rộp ấy dồn phụ à mà nẹ sẽ cả ra à sẽ tệ rộm ở rộp với mơ cơ nhé dồn được kết tay hả à lâu nâng à anh đi ở chlát à hả đôi chìa phụ cầm hôn Microsoft nè Chrome hôn Microsoft cái outsource tới India nè Chrome hôn software mày càng thông outsource India nè vấn đề mày càng viên dây à lấy khi ông phép ở khmai đăng có mốt có nơi dùl ông bị mong ta là tệ mentality ពួកអមេរិកវិញថាពួកឥណ្ឌាចង់ PhD ខាង computer science ក៏ដោយវាមិនដែលធ្វើអាចអីបានទេដូច្នេះហើយគេឲ្យពួកឥណ្ឌាធ្វើ programming គេហៅថា composite programming គឺ programming level 1 2ហើយគេឲ្យបញ្ជូនណា program ហ្នឹងមកជំរះនៅអាមេរិកអាមេរិកកាំងចំណេញលុយរាប់ពាន់លានដោយប្រើខួរក្បាល programmer ឥណ្ឌាអត់ឲ្យឯងធ្វើអីទេឲ្យឯង program ក៏ពេកបុកប៉ុន្តែមកជំរះនៅស្រុកអាមេរិកតាមពិតទ្រឹស្ដី programming ធំធំសិតតែឲ្យឥណ្ឌាធ្វើទេអាមេរិកកាំងយកមកគ្រាន់តែកាច់ជ្រុងឲ្យណាកែកុនអីបោះពុំផ្សាយចេញជា software ទៅលក់បានលុយរាប់រយលានហើយបងប្រាក់ programming ឲ្យឥណ្ឌាទៅណាដល់ជប៉ុនឃើញអាមេរិកធ្វើអញ្ចឹងជប៉ុនធ្វើដូចគ្នាជប៉ុនដឹងល្បីអីខាង programming ល្បីជាងគេគឺ program game លក់ដាច់ណាស់ដូចជា Nintendo អីហ្នឹងគឺថាមហាជប៉ុនប៉កែជាងគេរឿង program gameជប៉ុនជួលឥណ្ឌានៅស្រុកឥណ្ឌានឹងអុយវាយអញ្ចឹងទៅ program ទៅចាប់សពគ្រប់យកមកកែកុនទៅ produce ទៅ publish ទៅលក់យកលុយរាប់រយពាន់លានណាហើយអាអ្នកចេះនៅស្រុកឥណ្ឌានឹងបានត្រឹមតែ level 1 ឯ2ទេយល់ទេយល់ខ្ញុំនិយាយអានោះឲ្យតាក់ទងអំពីការបែកបញ្ញានិងអត់បែកបញ្ញាខ្ញុំផ្ទាល់ងាល់ខ្ញុំនៅធ្វើការខ្ញុំជួល programmer ឥណ្ឌា3 4 5នាក់មកសិតតែ PhD ណា
Vẫn tay program chop nhầm đánh cháu lại. Nhầm bà chụp ca nghe nhầm ai program chop ta cách ca nhầm program bạch bồ này hai sọc cục ấy cãi con này hai sọc cục này. Vì bố hiến ta ai nâng cười cho mùi khiêm thư ca. Chạp đàm cạch riêng. Chạp đàm cạch riêng. Tích tha ai tự tu cách ca project luôn ai nhảy chạp đàm cạch riêng. Chạp đàm cạch riêng à. Màu thư ca dứt ấy chăng đây bê si bài ấy. Dứt ấy chăng đây. Nhá. Hay dù dù chạp đàm thư workshop cho mùi khiêm brainstorm ấy. Toa lằng côi thẩm thử ấy. Nhá. Chạp đàm à. Ở miền bắt tân thế của cái chua dương mà tình cái chua dương thơ miền trăm bạch bằng bà toàn ấy idea bà kê nó cái ao structure mà dương cả nó program program hay cái dụng tới bên cái lụa dương nâng mà ai cũng xì ta ai nâng là hôn ta ta nhá nó xong ấy có khi ông chua nhóm chua PhD bà đi ạ ba nè nhá tôi ta chỗ đó tôi sẽ watch năm tí cao sắp bàn đi chạp đàm nhạc luôn. À lời nâng á, tăng bị Apple ấy á, kì dọn đi thưa CEO. Tại chả nắm á. Tụi bây kì dọn thưa CEO cái đời. Kì ọt đài dọn đi nâng. Rồi viên chân nâng đi á, kì dọn chân tự thưa chia Innovative CEO. Kì dọn đi á, dọn tự thưa CEO nơi à cái lại ná, đài ọt trời ca Innovation. Tại rồi viên anh đi hay là chân, anh đi cho lạc chân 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 này. Tại áo tập ban ca nghe thông cứ cạch rực. Biết không ai thật rực mà ba ư. À, nó mùi. Miên mình tì pet mùi nơi Chicago, pet rock. Anh đi medical doctor ngọc. Hay formation medical bọn đi riêng bị ông lễ bà cả. Bà cái đó, bà cái thư ca du tới bẹt nơi Chicago, nơi trong Chicago, nói sẽ tập bộ khám ai của ta, anh chụp chong tới bẹt nắng. Số thông mấy bạn chụp chong tới bẹt nắng, anh mình đăng đi, bị buồn dê ông liệu cho ba. À cách rớt, có cách rớt. Nói, anh dê ông liệu cho ba. Anh chụp tới bẹt nắng, bị bẹt nắng lại ai thân nam anh không. Chồng chấp, rớt. À, trong Chicago cũng tới phương program đã bây bây trái nhà đọc tên đi nó gọi bài kìa. Vụ mà nơi chẳng bê tới, vì tới chìa bureaucracy, tới chìa cao giao thập tay giống. Né, spay khám áo đôi kìa. Bọn tay đi mơ khơi nhà khám áo mơ nghỉ. Mơ nghỉ nhà khám áo. Né, vì bố khơi khám áo kìa spay khám áo rồi mới riêng mềm đó. Né, à khám áo sắp đi á, hay anh dây ấy. I would like to tell you, please take this description. You know that. Ê, dẫn chanh màu nháy nháy. À, bộ, American khám áo về bà canh. Vì là anh chụp tờ bẹt nâng. Rướng mà xa đó. Rướng mà xa đó. Ní, ní dây mình bằng áp tê. Cứ tệ tôn nâng cáp bay bà nhà. Chẳng hai, bàn chia lục trống nâng nè. Lục bà thiên đây, đồ nào chia trống, quạt miên cầm nứt mùi thà. Anh thử pra vị thi giang ná, đầm bay bầm bay bô rồi bót xung cùng đìa. Ai ảnh đìa nâng nè. Trang trai là ứng đồng bấy quá vô cùng nọp trọp nền đĩa đôi nhóm dễ anh sao mà anh nhận. Bởi tế hình đĩa cứ chưa bởi tế đầm miên bởi chế chôn hóa bọn lên nè. Cứ chưa tắt đây để kê ọt toàn ban rộp rộp. Chẳng trọm nâng gọt miên cầm nứt. Trọm gọt miên cầm nứt gọt khlắng à. Nát gọt miên cầm nứt gọt khlắng à. Cứ gọt trong tùm liêi sẽ tệ rõm sẵn cùng đĩa nâng đồng bấy chạy đĩa chùm nánh. Hay Amerikan chùm nánh gọt cả chẳng hai bạn prao bịa thay Indo-Pacific nhé. Indo-Pacific nhé cứ trong bà chôn đi ở chỗ lấy. Tại mưa tơ bập mình bảy. Mình bảy. Nó. Japan có trong tùm liên đi. American có trong tùm liên đi. Nó. Europe có trong tùm liên đi. Bạn ta à mentality bọn đi nó vay mình bảy. Vai mình bay. Vai mình bay. Khi ông này dễ nên mình bằng áp ấy nè. Khi ông chong này dễ em bị à dì bạc cái nè. À dì bạc cái nè bụi. Ôi bụi đi bạc cái nè.
công công dây program nhom xong khai đi bậc cái nè nè khang engineering có bậc cái khang philosophy có bậc cái khang literature anh đi cứ chia xa đại việt bậc cái hiện nè cái hiện nè bắt là rước về mà ba vì à personality vì nó complex mà ở tại tại đó chỉ nói mũi nhạc chẳng à ca giáp đây mình bay bên nhà nó cứ phải hai chiếc bò để bắt sừng co sừng cúng bắt mình đăng nơi cả lại nha riêng tiếp còn vậy nữa nó mà chỗ này mình đăng nơi cả lại nha tam bất nó à dí cứ chỉ chuẩn chiết phịa chán để chlát chỉ tìm phật chlát chỉ tìm phật rùm tên khám ai phong chlát à chlát à khi nhóm ớt thế khi nhóm vô khơi thạp về miên à bạ đi than sừng cung na mùi đại việt chắc cũng rất hay việc tốt ở sự tệ ở nó ở ở bài về nhà đại khi ông lưu cái tia hoa mang dây này mẹ mẹ nghe kế đi nè công chờ lắm nè sống đi mẹ sống cro nè chia ca bết và chia chôn phía chân cro còn tay sống đi mẹ chia sống cro sống mà ha miên sống đi miên miên nè lùi miên miên nè thôn thiên chả nè nâng sọng đi nè bạn nào lấy nick Apple cái bỏ ra tết brand đi bạn à lấy nick anh đi có chạp đàm ra cái bạn à chăm nhom ao giờ tiền hoa mồi tiền và hai cái mà pay một nốt pi cái lại nhom dễ nè miền hàng song vịt mùi nè chứ mua sạp về nó về chỉ franchise à nó lụa tờ song vịt gì lụa song vịt nhá lụa nùng pang đặt snow lá nùng pang đặt sạch đậy nè anh đi á pe mau pi song đi á anh đi mà chỉ muốn mau vô lôi từng tàu mà bốn đi á đại ai anh tàu về mà mà đấy anh đi mà chỉ muốn chán cứ chia và nặng của mau lôi tận bạch màu hãy đón mau đó là anh đi mau đó nè bà nơi New York anh đi bán smoke shop lụa vào đây lụa ấy chẳng nè nơi hàng nhóm anh đi bán fast food hay nâng hàng sẵn convenience store anh đi nè hãy đăng ấy hàng 7-Eleven ấy sẽ ta hà sạm ơn đô la chạp đàm chẳng đi mau lôi tầng bạch ọt và bạc chay thì nè kia cứ chai lôi tầng bạch mà phay mà nốt bị khi miền hàng mua chung sạp về anh đi nâng miền nắc khi khơi việc lập biếp lập bọc sai co lan cả pal có ai về bẹ anh đi nâng mục với miền cloud á mục nâng mục nè cọ còn tay cứ chia vằn nặng phù ha kê nè miền cái kịch bài hàng sập về nè kịch bài hàng xong với nhá hàng đồng bằng đã snow bài từ bốn chắc đám chúa đặn địa bài nè cái lát năm cõi máu ắt khơi bọc lực địa thôi cả anh địa prai anh địa ắt cả ngày muối nhóm tổ bán nhóm xô về rồi đó dù chain employee này anh đồn bọc lợi thức ca bạn khi ông có phép về tạc nhóm con này ổ xì đài về thấu ô này anh ổ xì không khi ông đồn bọc lợi ở hai nhưng tham mấy bạn đồ ọt bàn nê pra ảnh đìa pra ảnh đìa đôi nê khi ông nâng pra ấp nhiều chế thức ca dứt bê hả hả anh em ai ấy ọt vô chất tục đặc vẹn sáu đây bởi lại ấy tài chập mà hộp chập ấy về ăn là sao ông đáy về thì chập chạy chập ấy về mà chập à
พี่เจนะจองรีพอร์ตเตอร์สันเตอร์เตอร์เฮลท์ดีพาร์ตเมนต์ไอ้โดยสารก็ขวบบ้านขยมก่อนเย่เล่นมวยเวทั้งอ่านนักเวทจังไอ้ปะบะจังมาปีไอ้เนี่ยไอ้เทรนเนี่ยไอ้เทรนพวกคนเดียโดยขณะบ้านเทรนบ้านเนี่ยไม่บ้านเทรนบ้านโอ้ยพวกนั่งเหม็นวันน่ะอันเนี่ยไอ้ดังยังได้ส่งเดียเมียนวันน่ะวันน่ะนั่นน่ะเมียนน่ะวันน่ะนั่นน่ะปอสมบัติพวกเก่านั่งเวอเจโดยพวกยมไหมให้เจ้าพวกวันน่ะเนี่ยไอ้เนี่ยมาเธอส่งไปยังบ้านอ่ะได้พวกยมสับพวกตะไคร้กองใจที่น้องมันเธอได้งานส่งไปอ่านหนังเวทเธอการในกรมหุ่นตมตมในไอทีในเมดิคอลในฟาร์มซีดิคอลในเอนจิเนียริงมันจังให้เนี่ยเด็กยมจูบเราหนังสตาวานะโตยมท่าวานะใส่เต๋อมันนึกโดยเด็กนี้ปังเรียนแจ๊ะปังเรียนแจ๊ะได้พวกนั้นเรียนแจ๊ะได้พวกนั้นรึกมาบ้าบ้าขยมนึกเคยจังสาวอาวีรึกมาบ้าวีอัดมือเคยแต่วีรึกมาบ้าวีเคยเกรึกมาบ้าไอ้ฮางซังก็จังนะยมสู้ไหนไม่ยมจูบบกหลังเธอการนะเธอการนั่งไม่ได้ไม่กระยืดไหมอุ้ยวิจืดนั่นจังวันละเพียบเพียบวันละเพียบเวทโต้วันละเพียบเวทบันเลยสองเดียกี่อัดจูบเลยกี่อัดเธอตัดสายเลยฮะยมสู้ท่าเจ้าเดียโดยเนี้ยเอ็นเดียโดยเนี้ยไม่ประเหม็นโดยขยมไหมขยมเดียบเซิงเวนเดียบเซิงอันนี้ก็คือจะให้มุ้ยในยังเตยโยกจะตกดักนะอ๋ออะไรก้มยัยดามกี้ยัยปนังนี่ยังเสียมเองเฮืองไอ้ในสับเสียมเมียนเนี่ยสายจมกาในไอ้ซานโกโก้ใต้ในคลองซากรองบังก็ในปาตยาในไอ้เกในแต่น่าแต่ไหนก็หลายเจสิจ้อกี้อัดจูบปุ๋ยไอ้ซานมาเถิดหายกี้ไม่บ้านจิตบิสเนสในขนมกะไหลเนี่ยเนี่ยตีประจมจนภายไทยกันดาลอัดจูลไทยเนี่ยสายในซานมาเกยโยกแต่สัมพันธ์ไงบางโยมเธอใส่ข้อยใส่บาใส่หอมใส่อัดเกยโยกแต่ติดนะเกยจูลปุ๋ยไทยอ่อนนั่งหมอกเธอกาไอ้เกยด้วยจิตเลี้ยงจานหดตกไอ้ไอ้นะไม่บ้านเกยจูลขมายกึศเมื่อเมื่อนะดังไงอย่างไรหายเชื่อไปซะแต่ดาวมือละปุ๊กขมายเสร็จขมายโบรีรามิเสียมไปอัดจูเลยปุ๊กบางเกาะปุ๊กไออัดจูเลยอัดจูมาหดตกสัดมอนกับสัดมอนเลียงดอกไอไอหิบจำไปอัดจูเตะมันเงยจูปุ๊กนั่งเตะปุ๊กนั่งในสายนั่งต่างตายกี่จูขมายไหวพี่ปุ๊กขมายจะนะสำหรับตัวเธอการกีฬาละหุ่นเก็บประดับบ้านนะแจ๊สันดับถนอมเยอะเลยเฮ้ยเก็บอัดยนเนี่ยสายเก็บที่เฮ้ยให้ตัวลุยสู้เก็บมาไม่บางเก็บอัดจุ๋นเฮ้ยบางเก็บโยปุ่นสระเนี่ยเก็บอัดเยอะที่อัดเยอะที่ปุ่นบริรามเก็บสกัดโยปุ่นโยปุ่นสระที่แล้วพวกนั่งบาเธอแต่เฮียนเนี่ยเปล่าๆกลายเป็นนั่งอัดโยมาเธอใส่กาเนี่ยนะมนุษย์เยอะไงเกยโยกแต่มันนึกหน้าปะกายนะเกยโยกแต่มันนึกหน้าลาลุ่นเนี่ย